No i jak to mówią, cyk. Druga część Dishonored. O ile opinie pod pierwszym filmem na YouTubie zdecydowały, że wrzucać dalej. W każdym razie, muszę sobie przysłonić okno, bo pada słońce bardzo. I jadymy. Czy zamierzam grać po cichaczu? Będę grał tak a tak. Nie będę robił jakiejś mega rozwałki, jeżeli będzie się dało. Ale jak coś nie wyjdzie, to też nie będę wczytywał po 500 razy. Dobra. Musimy się dostać tam. I też po coś tam. Wiem, Costello. Czekajcie, gdzie tu były całe te cele i tak dalej. Już zapomniałem. Trzeba jakoś ten płot przeskoczyć. Tędy. Dobra. W każdej misji znajdziesz wiele ścieżek. Bla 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 bla. Okej. Kto to zakaszlał? LOL? Coś... Co to się stało? Że mnie tak zrzuciło? Nie no. Tak to ja nie chcę. Co się wydarzyło? Teraz coś zaszło słońce. Jeszcze raz. W ogóle tak kusza i kurde. Co tu miałem? Ten mrok. Dobra. A, tam jest typek jeszcze. Okej. Czyli to tak nie idzie. Co? Skapli się. Dobra, to tu sobie akurat jeszcze wczytam raz. Zapomniałem od wczoraj całego sterowania. To w ogóle szło chyba, by rozwalić. Nie po 500 razy. No wczytałem tylko 2 razy. To do 500 jeszcze trochę brakuje. Dobra, i tam są 2 typki. To w ogóle wygląda jak budowle z tego, z New Ordera Wolfensteina. I oni tu sobie stoją obok siebie i to mi trochę nie pasuje. Should we gather for whiskey and cigars tonight? Never doubt it. Okej. Someone get up! Ostrze sprężynowe. Okej. Drogę będę umie robić. Wow! Nice! Kapitan Kurnow. Chciałem mu głowę. W sumie nic ciekawego nie ma, ale jeden zbój mniej. A jeszcze mam usypiające. Czemu dzisiaj Nvidia? Bo odrabiam.
Odrabiam, jak raz miałem odwołanego streama. Things are bad. Could the city get any worse? Indeed, I believe so. I tak go wpięte. A masz ty, chamie. Sala spotkań, instrukcja piętnowania. Idziemy do psiarni. Do not let your keen eyes wander tonight, boy. There's word of bad men about. O kurde bele. Here's a good boy. Good boy, Justice. Chyba trzeba będzie pana pieseła odstrzelić. Bardzo mi przykro, ale... Settle down, man. It's only me. Boreal's gone to the flooded district and all the rest of them. So it's just me tonight. Coś czekaj. Someone's been killed. Where are you? Hark to the hound. Dobra, tu się nie udało polubownie. Hound Cage Release. To ja podziękuję na razie. A, że te maski osłaniają ich. Okej. Okej. Kaszanka. Lol. Dawaj pieniądzory. Jabłko. Idziemy do biura pana nadrewidynta Campbella. Właśnie, krupniak powinno być. W pobliżu znajduje się runa? Nie! Kurde, co ja wybrałem? Granat! Wyglądało podobnie. Once they are brought here, they never leave. Seers always find the guild they seek. Na szczęście nikt się nie przejął. O, jaki jestem straszny.
To taki numer. Wino, wino, wypij do dna. Siema, Pawlos. A wciągnęło, wciągnęło. Wino, wino, każdy zna. Nie no, warto taką grę solidną nadrobić sobie na pewno. O kuźwa. O pieronie. No rusz się! Nie mamy całego dnia. O kurwa. No dobra. Sorry. Sorry, nie da się niestety podduszać za winkla. Blink na górę, zaś od tyłu. No w sumie mogłem. I trust the troopers. I hear the watch is having trouble holding the dice. Bunch of children playing games, that's all. Good, good. Tam jest natur ewident. I'm very concerned. She'll be found. My men are searching district by district. The poor girl. Callista's a resourceful one. Probably found a safe place to hole up and W 2 da się ogłuszyć, no to spoko. I'll come straight to you. Time for drinks. I hope you won't refuse. This business pass all the quicker. Locked. One of the servants must have been in here. Let me see. Siema, Mick Paulson. Seems I have the wrong one. Not that one. To jest spoko kryjówka. Ah, here we are. Now if you'll join me. Men will come get you when we're finished. Keep each other entertained in the meantime. I don't understand Oh, how this yes. got so unpleasant. Kuźwa, te słońce, niech się I zdecyduje. agree. A whore dies and suddenly this. Will you have wine? It's a Tivian red. Thank you. Now, to business. Na lampę masz, no What spoko. would you say happened last night? To be honest, I'm not even sure. My O kurde, a men, tu your dwóch jest za overseers, ścianą. a few whores, maybe a little too much ale. One harmless prank with a run. Zapalające. No jest granata obu, ale tam ci wtedy wparzą. Valley is a sea of blood and teeth. I almost wish I'd been there. Tivian, you say? Bit dry. Nie, nie zamieniłem Now, drinów. I know you'll agree that we can't allow word of overseers behaving this way to reach the pubs. You can't seriously expect me to. A co on tak? This wine's rather strong. Is it? You're not a light. A nie, czekajcie. are you? I Coś się... feel my hands. Coś się dzieje.
yourself dying, you ridiculous Ah. parasite? On go otruł. Ja. I do love my life. No i mogłem mogłem go uratować. Can he be dead? Guards, come at once! Mogłem go kurde kropnąć teraz. Tak to straże przyjdą. An assassin has poisoned Kurna. This noble soul. Lock the place down and search the office. O nie! O nie! A jakbym teraz tak... I'll be in the sanctum, as we discussed. We must deny any assassin his most Ocenię mi tu... Aha, no to dobra, to tyle to ja wiem. target. No, I'll find you. Co? Skapli się? Help me find him. Nasty furry filth. Ale są bardzo znerwowani. Attention! This facility is now in high alert. Lockdown is now in effect. Report to your stations and execute any intruders on site. Kurde, zdupczyłem to, można to było zrobić dużo lepiej. I by mi oszczędziło tego, jakbym go kropnął zanim wezwał strażę. A gdzie ja mam ostatni save? Dobra. Jeszcze raz. I trust your truth. A, tutaj mam. I hear the watch is having trouble holding the side stream. Otrój obu. Aha, a cel był, żeby oszczędzić. No to zamienimy miejscami po prostu. No i gites. Good, good. And your niece, Callista. No i dobra. isn't it? I'm very concerned about her. She'll be found. My men are searching district by district. The poor. No wiem, Mati, widzę właśnie. Callista's a resourceful one. Probably found a safe place to hole up in all this chaos. If my overseers hear any word, I'll come straight to you. Mama się śmieje, chce, żeby w piecu zapaliła. I hope you won't refuse. A co tak zimno aż? Make this business pass all the quicker. Locked? One of the servants must have been in here. Let me see. It seems I have the wrong one. Not that one. Masakrycznie. Ooh. Shit. Here we are. Now if you'll join me. Men will come get you when we're finished. Keep each other entertained in the meantime. Na lampie cię nie I don't zauważam, understand będzie how lepszy this got widok. so unpleasant. Padosz. Oh, I agree. A whore dies and suddenly this. Will you have wine? It's a Tivian red. Thank you. Dobra, Business. trój się. What would you say happened last night? To be honest, I'm not even sure. My men, your overseers, a few whores, maybe a little too much ale. One harmless prank with a runaway chicken, and 10 minutes later, Trevor's Alley is a sea of blood and teeth. I almost wish I'd been there. Take it easy there, old son. I'm all right, Colonel. But down the wrong way. Now about these overseers. Was just as guilty as my own men, if not more. But my overseers have a name to protect. I can't allow you to. Oh, oh no. This can't be happening. Who's done this? What on earth are you talking about? No time, no time. Listen carefully. You must instruct the Lord Regent to burn the Black Book. Understand? Burn it! What Black Book? What do you mean? Tell him. Tak, ta gra jest na Steamie, kosztuje parę złotych. You useless Jest incompetence. już bardzo tania. I never liked you. What? Campbell? He's dead. Guards! Guards, get in here! No i dobra. I Campbell ukatrupiony. By the prophecies, what have you done? He's been poisoned. There was a younger of your order in here before. An initiate, perhaps. Detained. Oj, kernał ocalony. Don't be a fool. Curnow. He must be running already. Get after him!
I'll be filing a full Stuff report. your report, Colonel, and I'll have your weapons at once. Idiot! One step closer and I'll gut you. You've forgotten where you are, Captain. You've no power here. You'll regret this! Firing! Someone get over! O kurwa! We'll have to fight our way out. Ale jaja! Attention! This facility is now in high alert. Lockdown is now in effect. Report to your stations and execute any intruders on site. Trochę się afera zrobiła i tak, ale... To jest o wiele... Muszę trochę ściszyć. To jest afera o wiele bardziej w tym kierunku, na którym mi zależało. Tak zwane dymy nastąpiły. Attention! This facility is now in high alert. Lockdown is now in effect. Report to your stations and execute any intruders on site. O! Attention! This facility is now in high Dobra. alert. Lockdown is now in effect. Kernel Report to your uciekł. stations and execute any intruders on site. Powiadom Kalistę do przewoźnika Samuela. No to dobra, a jeszcze tutaj się powłóczymy trochę. Tu jakieś precjoza. Można świsnąć. Czemu nie? Attention! This facility is now in high alert. Lockdown is now in effect. Report to your stations and execute any intruders on site. Śpi. O Jezus, jak się za ten... Jak się... Attention! This facility is now in high alert. Lockdown is now in effect. Report to your stations and execute any intruders on site. Au. I know you're here somewhere, scum. Wiedźmin i tak, i tak. When I find you, it's going to be bad. I know you're here. Attention! This facility is now in high alert. Lockdown is now in effect. Report to your stations and execute any intruders on site. Śpi, misiu. Muszę z... O kurde. Damn fool Corvo killed the Empress. Attention! This facility is now in high alert. Lockdown is now in effect. Report to your stations and execute any intruders on site. All right, she has to see these. If he comes back, I'll earn another promotion. Attention! This facility is now in high alert. Lockdown is now in effect. Report to your stations and execute any intruders on site. A to jest cywil jakiś. A na wszelki wypadek. Attention! This facility is now in high alert.
Lockdown is Co, dwójka now jest in źle effect. zoptymalizowana? Report to your stations and execute any intruders on site. A nie, to tam było jednak. Oh shit. Attention! This facility is now in high alert. Lockdown is now in effect. Mogłem za nim Report to po your prostu pójść. stations and execute any intruders on site. Mi się klawisze pomyliły. No, I'll find you. Got you now. Someone get over. Dobra. Co by było jakby zajrzeć do dziurki? Attention! This facility is now in high alert. Lockdown is now in effect. By się pewnie Report to your stations and execute any intruders on site. przestraszył. O kurde! Jak on powiedział brzydko? That seems a severe caning might be in order. No to ciul. Dobra. Come out, and I'll go easy on you. The Abbey doesn't train fools. I know something. Śpi, śpi. No, it's just a little cough. I'm fine. Completely fine. Skille Ivis Paladins. Ta gra to chyba wyszła przed Paladins. Corvo, is that you? Yes, it is I. Siemasz, Niquin. Hey, Corvo. It's Samuel. From the way I hear it, Campbell lived a pretty posh life. Maybe it's not my place to say. Tak, Niquin, Men dokładnie. of the faith shouldn't live like barons. Are you ready to go? Dawaj do let's go. Hound Pits. Hound Pits, czyli psianora. W sumie Hound to jest taki pies gończy. Po staroangielsku to był normalny pies. No tam. Nie gram jakoś, żeby maksować super, to bardzo polecam. To lepsze. Admiral Havelock and Lord Pendleton are in the courtyard. I expect they'll want to congratulate you. He's alive. Thank you, Corvo. Thank you. My uncle's a good man. Dzięki, and one day Corvo. he'll prove it. Zawsze I bawi. know you did this for the right reasons, but I want you to take this as a reward. It's an old heirloom one of my aunts gave me. They're all corrupt.
If this is going to work, we have to take down the Lord Regent and all of his key allies. You know that. Yes. Siema, You did szefowie. it. Somehow you took down the High Overseer Campbell against the odds. I knew you were our man, Corvo. With Campbell gone, we've hurt the Lord Regent immeasurably. And with Martin back, we'll have the finest strategist alive. The Lord Regent must be shitting himself in Dunwall Tower. Yes, and Campbell's journal, let's not forget. Our hope is that in these encoded pages, the location and condition of Emily Kaldwin can be discovered. Our entire movement will mean nothing if we can't place the rightful heir on the throne. We must act fast. No doubt the Lord Regent is holding Emily somewhere, waiting to reveal her, to step out as the hero and further cement his regency. If he doesn't bring the young lady forth soon, there will be infighting among the nobles as to who should succeed the Empress. Yes, time is against us. But now you should take a well-earned rest, Corvo. We will decipher the contents of the High Overseer's journal and share them with you later. Dobra, i teraz tak. A to tylko... Aha, bo to tylko na tych. Jak jestem poza tym miejscem, to mogę ich szukać. Tu już nie ma ich. A gdzie jest ten majster, co tu jest? Co mi naprawiał? Znaczy naprawiał. Co można było kupić od niego? Rzeczy fajne. Do you mean to tell me you don't know how to curtsy properly? Siema. My father served in the field under General Alfred Pendleton, where he took the wound that crippled him. I hope I will do no less of Caldwell. Nie pomagasz. Until then, there is plenty of silver to polish. Do środka tam wejść. Aha, na piętrze. No tutaj jak w Half-Life'ie wygląda mega. Nie, to źle jakoś poszedłem. Sailors tell tales of monsters far out to sea. But I'll tell you, there's strange things in this river no one talks about. Lights in the water, late at night. To jest ten kierownik? I've seen faces. Pierre. Can I be of service to you? Pierre. Pokaz sprzęta. Mam 690, mogę sobie ulepszyć co? Pistoletu, zasięg kuszy, przeładowanie strzałku, ulepszenie sprzętu. Nie, zaraz. Przybliżenie widoku. Maksymalność pocisków, zdolność granatów. Kurde, nie wiem co by się tu kaliło wziąć. Może optykę maski, to w sumie przybliżanie. Strzelać to się nie strzelam na razie za dużo. Bojowa strzałka usypiająca. A to czym... A to się różnią czymś od tego, co ja tam mam? Kurde, nie wiem. Wezmę sobie na razie optykę maski. I celność kuszy może, o. Dobra. Potem będziemy dalej kupować. Idziemy nyny. Zaś mi słońce świeci na monitor. O, pieniążek. Teraz pójdę spać.
Siema, jaszczurek. Idziemy do tego admirała, kurde, Haverflocka. It's every citizen's duty to report treasonous speech and actions. The state depends on you. Hello, Corvo. I expect Martin will be joining us shortly. O Jezus. I hate to start your day with such a strange matter, but the servants heard Skąd to tak something świeci? moving through the storm drains beneath the building. Most likely a weeper, the poor bastard. There's no hope for them once the plague gets that far along. Nothing more than a shuffling corpse full of sickness and insects, if you ask me. I'd appreciate you investigating, just to be sure it's not a nosy Nie, to guardsman jest mój that's pierwszy raz w Dishonored. Here's a key to the hatches. I'd send a servant down there, but they'd die of fear on the spot, I'm afraid. Maybe Piero can concoct some sort of sleep poison for your crossbow if you want to go that route. A, dobra, lampczaje. Właz do kanałów. To siup. A właśnie. Such laughter. Są dwa. Singing the old songs, linking arms. But that's from a happier time. Siema, Ochucki. To jakieś menele chore są. Ła! Sorry. Nie wiedziałem, że taki agresywny będzie. Deals are made here. Sometimes under the influence of wine. And sometimes the influence is the point of a knife. Dwie tak blisko. Wow. Czy mogę już jakieś moce sobie zrobić? Co się opłaca ulepszać? Siema, Dexter. Nie. A ja mam przecież mignięcie. Brutalne ciosy, skakania wyżej. Rozpad. Jakiś kurde... Zwinność, mroczny wzrok, mignięcie i zakrzywienie czasu. Mignięcie ulepszyć, ty go nie używasz. Aha, no to bez sensu też. Dobra, ja sobie zobaczę, co tu jest. Nieświadomi wrogowie zmieniają się w pył? W chwili śmierci? Aha, okej. To się rozpada w ten. I go nie ma ciała. Siema, Noxys. W tej grze 500 godzin? W singlowej grze 500 godzin? To nieźle. To bym se wziął, w sumie zwinność się przyda. Takie ogólne. To się zawsze przydaje. I jeszcze mam dwie. Opętanie, a to mnie nie stać. Spowalnia czas. Nagram... Nieświadomie... No to w sumie też jest spoko. Tak, Ochucki, to bardzo widać w tym. Mogę ci nawet dialog soldierów na moście 6 misji powiedzieć. No dobra, ja wierzę jak najbardziej.
to proszę, ale unikać spoilerów jakichkolwiek. W ten, bo ja sobie chcę sam po 6 latach od premiery wreszcie nadrobić. Co tutaj to jest? Kurde, tego nie idzie przewinąć normalnie, jak się jest tutaj. W sumie mrocznego wzroku dużo używam. Tam se mroczny wzrok ulepszył. Dobra, potem będziemy ulepszać inne. Siema Ferigon. A ja tędy czasem nie ten? A tam się typek patrzy. Dobra. What? Ej, co to było? LOL? Aha! Ja po prostu tu przy tym wylazłem. I ja z tą babką tak jakby pogadałem. I ona, że wow, zszedłeś do kanałów, jesteś taki super. Corvo, I trust you remember Martin, an overseer before, and perhaps again someday soon. I owe you thanks for my rescue. Indeed, you've given us a glimmer of hope, Corvo, because we've gotten what we wanted from Campbell's journal. You've done it. Siema, rozturwiator. We know where Emily Caldwin is being held. The Golden Cat, of all places. A bathhouse for aristocrats. Little better than a cursed brothel. But there's an unfortunate Kołdrze przed kąpem. It appears that Ja nie Pendleton's wiem. own kinsmen stand in our way. The twins, Morgan and Custis. Not only are they controlling Emily, but they have the controlling parliamentary votes we so desperately need. Yes, the Pendletons have to die. But most importantly, Emily must be brought here safely so we can protect her until the Lord Regent and his entourage have been dealt with. Ja siedzę w krótkim rękawie przy otwartym oknie. Znaczy no, na uchył. Ale ja jakoś nie, ja w sumie ja lubię chłód. Tak jakoś. Ja wolę na przykład, żeby było chłodniej niż żeby było gorko, tak. Bo są ludzie, co lubią jak jest gorko, jak jest 40 stopni i w ogóle jak jest taka hica, a ja się wtedy męczę, ja się źle czuję, ja nie lubię tak. Ja wolę jak jest takie 20 stopni, 15, to jest super wtedy. Znaczy też nie lubię jak tam jest minus 20, nie? Ale wolę jak jest chłodniej. No dokładnie, jak ci jest zimno, to kurde walniesz setę, ubierzesz sweter, nakryjesz się kocem czy coś. A jak jest 40 stopni, to się kurde może obsrasz i się nie schłodzisz dobrze. Można się okładać lodem, pić zimne i to jest i tak na chwilę. Not as a patron, mind you. I designed some... Corvo, I've asked to speak to you myself. You see, I'm sending you to kill my older brothers, Morgan and Custis. They're horrible men. It's true, as you may have heard, cruel beyond words. A ten fajnie Tintoli. My brothers are close allies to the Lord Regent, and as long as they are in Parliament, we cannot gather the votes we'll need to stop the Lord Regent from further consolidating his power. These days, they're best known for exploiting their favor with him to cheat others out of their wealth. Let's just say that not every family evicted and quarantined for having the plague actually has the plague. I warned my brothers in every way I could. I really did. But they never did listen to me. They'll be at the Golden Cat tonight at their usual revels. They'll be protected by the City Watch, so it'll be dangerous.
Now go. Please do it before I change my mind. Kurwo. Ale śmieszne to jest. Bawi za każdym razem. I'll take you to the Golden Cat when you're ready. I've taken Lord Pendleton enough times, believe me. Kurwo. Jadymy, Samuel. Kulej ten szałot. Co dzisiaj będzie grane? No Dishonored. Wciągło mnie. To miasto mi się podoba, bo wygląda trochę jak Bytom. Ale serio, architektonicznie trochę przypomina Bytom. Ale to takie przemysłowe te miasta w Anglii były podobne do tych miast niemieckich przemysłowych. Them two Pendletons are there, so I'm guessing there'll be a lot of guards. Slackjaw might have some ideas on helping you get inside the cat, if he don't kill you. No, że Bytom nie jest nad wodą. He and his Bottle Street gang hole up at the old Chyba, że chodzi o Bytomkę. factory. They sell the elixir that folks use to fight off the plague. I'll lay Nie, nie low, mam keep an dodatków. eye out for you and the little lady you bring him back. Good luck to you. I know Emily must mean a lot to you. Be careful That going means up the a lot street, to me. Corvo. A river hand I know pulled up alongside me last Golden night. Said Cat. there's one of those Dobra, musimy zobaczyć te. was on Clavering now. Guess you will. Łopanie, raz, dwa, trzy. 3 kościane amulety tu są. Rak płuc instant. Kurde. Jak nie trzeba się cofać do XIX wieku. Mi matka gadała jeszcze 30 lat temu, 35, to okno musiało być myte raz dziennie, nie? Łociu lub co? Fajnie się tam bawią, chłopcy. Okej. Boytenwall. Exactly. No tam się nie srają, kurde. Ej, a co dawały te kościane amulety, bo już zapomniałem. Bo tamte to, że można kupować umiejętności. A o kurwa, a kościane amulety? Psi, psi. HP, więc HP leczy jedzenie na przykład. Okej. Co to jest? Kto to gada? Ha? Co poddusza ludzi? O, to szybkość, to brzmi dobrze. Kto cały czas gada te? Ha? Może on? Tego to bym hachnął usypiającą. O, shit! O nie!
Słyszałeś o modzie do RTCW dodającym dodatkowe misje, nazywa się Dark Matters. Nie. Ej, ale trzeba by to było przetestować, panie Dexterze. No. Be careful going up the street. Gdzie chce tipa? A Riverhand Dawaj pulled up tipa. alongside me last night and said there's one of those watchtowers on Clap. W sensie, że napiwek? Oni się tu świetnie bawią. Siema Lenak. Dobra, on tam idzie psi psi. Psi psi psi. Blink na jest szczyt. A, widzisz, dobra. A, to ja nie wiedział. Dobra, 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 dobra. Blink. Augenblink. Oh shit. Co on gada za każdym razem? Nie! Zauważyła mnie! Nie widziałem, że się na mnie patrzy! A jak tam w ogóle? Ej, ja tam nie mogę. Ja chyba za słabe te. Dobra. Ty! Ja tam nie mogę doskoczyć. Karwasz wasza. Be careful going up the street, Corvo. Ja muszę zrobić F5, jak on tam, jak duszę tego sikulca, bo nie chce mi się zaś... Dobra, wiem wszystko. Idź sikulcu. Okej. Nie ma quick save'a? No ma... Aha, teraz nie mogę zapisać. Dobra, a jakbym po prostu poszedł sobie tu? Attention, Dunwall citizens. Anyone with information pertaining to the death of High Overseer Thaddeus Campbell is to report to the City Watch for immediate questioning. In this time of spiritual crisis, the Overseers have initiated the Feast of Painted Kettles until a new High Overseer is chosen. May the High Overseer's spirit fade and merge with the cosmos. Anyway? Kurde, skapuje się pewnie. Don't tell me to move along. You move along, scum. Find someone useful to push around, why don't you? Why don't ya? To jest cywil? It's my dream. Mine, all mine. Hands off it. Faktycznie. A ja już bym go walił. Wiadomo. Na co i po co. Hey, you're just the man I was looking for. Slackjaw's wanting to talk to you. Slackjaw. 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 That him? Yeah, he's the one. Hey, we got a message for you from Slackjaw. He wants to talk at the distillery. To idę.
Destylarnia w Starym Dunwall. Kierowniku. Jaki wielki papieros. A bo ten gość taki mały. Ej, co ja taki wielki? Jestem jakiś, kurde, ogromny. W ogóle oni jacyś strasznie są napakowani. Takie 179 kontra 180. To są potężni ludzie, bo tych trudne czasy kształtują, kurde, silnych ludzi. Slackjaw be waiting for you. Co tam mały? Fu. Heard something. Co? Nic się nie stało. Easy, easy. You just need a bit. Ain't you heard? Slackjaw keeps the good stuff for himself. Rest of us get 1 part elixir, 3 Chlip. parts water down. Oh, that's just to make the swallowing go smooth. Well, I ain't taking no chances on getting the plague. Drink till you drop. That's my motto. Little bastard. Zbir. Ale jestem groźnym zbirem. Siema, Grybo. Kaj jest ten Szczęka. Szczęka to o Jacka Gmocha chodzi? Zbir. Siema. My men were right. You do look like a man out for murder. Thank you. Way I figure it, there ain't nobody worth killing round here except those 2 Pendletons over at the Golden Cat. I'm right, ain't I? See, Slackjaw knows. Them boys are twins. Rich, mean, and weird. Worse than most of their ilk. They've been laying low there a while, not sure why. There's a lot of security at the Golden Cat tonight, though. Special guests and the like. But you're gonna walk in there dressed like that and kill the Pendleton brothers? Maybe I got a better way to take care of them, too. If you're doing something for me first, understand? Someone, I don't know who, is killing my men, taking my territory, stealing my goods. Might be a fellow named of Galvani. Włoch. I sent my best man to Bambini. but he went missing and... Galvani. Well, now I need someone to find what happened to him. Go to this Galvani's place. He lives nearby off Clavering Boulevard. You do that for me and I'll get you a better way into the Golden Cat. No wiadomo. Nie pij tyle. Slackjaw. Joe. Giovanni Galvani. Bella Donna. Galvani. No to jest wynalazca galwanizacji. Wędrując szlakiem Bawarii. Wybuchająca butelka? Nie wybuchła. Respektabla Madonna. Si. Wślizg. Moje ulubione to są. A, szczelić. Dobra. Hey! Aha. Ale to chyba... Trzeba chyba jednak wejść tam. Jednak nie. Jakoś tak dziwnie. Ale tam jest 1,50 metrów.
Ach, potrzebuję klucza. By to pieron szczelą. Ej, słuchaj. Nie macie klucza. Kierowniku. Da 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 da. Dam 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 dam. Inaczej chyba tam nie idzie wejść. No nie wiem, kurde, nie chce mi się teraz ekstra za kluczem łazić. Pokój na prawo od wejścia za oknem na destylarnię. Ten. Myślałem, że tam może idzie. Szefie. A może Slackjaw ma klucz, ale nie idzie go obrobić czy coś. No klucza nie stwierdzono. Może tak. I oh yeah! Ulepszenia. Dobra. La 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 la. Klucz! Teraz nie wyjdę. Hehe, wyjdę. Panie, ja nie wyjdę. Jak ja wyjdę? Ale oni do mnie ładnie mówią. Bardzo przyjemni to są ludzie. Cyk, amulet. Niewielkie korzyści wyszukaj na stronie z brzęczynek, my to możemy sobie czegoś jednocześnie mam pewien sekcji dziennika. Aha. Szczurobójca. No to jeden mam, to go aktywuję. Dobra. Czyli to, dobra, czaję. Ale głodny jestem, ja pierdzielę. Ulepszenia zwiększają ilość amuletów, które można nosić. Okej. Czy mamy coś do jedzenia albo do palenia? Nope. Sorry. WTF? Przepraszam! Co? Co to było? Ale jaja, panie Zbirze. Nagły atak spawacza. To była normalna, regularna zasadzka. Dobra, idziemy do biuro Giovanni Galvani del Toro.
Tam są inne amulety kościejowe. A oni na dachach stoją, a lekko ich rozpłatawszy. Co tam w banioku? Nic ciekawego. Amulecik! A, 60 metrów. O pieronie. Będę usypiał. A tu jest biuro tego Giovanni Galvani już. To może by się tu kurde udało zrobić taki motyw. Nice. Kaszanka srykeńska. To powinno się nazywać srykeński krupniok. Opierąbol. Fucking lock. Hono pięknisiu. Scury. Jaka jest ten informator Slackjawa? Jeszcze wyżej. Nie ma tu jakiegoś tego może? Jakaś poblisku? Runa tam jest. Ale jaja. Nice! Biera to. Ej, tak teraz w ogóle pomyślałem sobie, że bardzo fajnie by w takim stylu graficznym wyglądał na przykład remake Return to Castle Wolfenstein. O, nie mam szyfru. Ale fajne wyro.
A tam jest coś super takiego cennego w tym sejfie? What do you think? I think he's dead, right? I know that. I mean, do we have Suspects? What? Suspects? We ain't gonna waste time solving who killed him. Finally, I'd buy you food and drink. But what are you gonna put on the report? I'm gonna say we found one of Slackjaw's men inside, all dead and bloody, and that you were a Czerwono jak w burdlu. Za przeproszeniem. Dobra, na czatu będzie ich hachnąć w dyńkę i wszystko. I shit bigger. Co? Dokładnie rok temu wyszedł pierwszy odcinek śląskich recenzji. Panie, ale ten czas zaiwania. What's going on? That might be worth checking out. Wiesz, tak, Chrisera przynajmniej słyszy się pistolet, jeśli pamiętam. Czyli szału nie ma. You won't stay hidden for long. Here you are. Come on, please. Przepraszam. Chciałem to zrobić lepiej, ale mi nie wyszło. Fu! Takie świństwa. Hono tu. Niech się... Jakby coś, to się powie, że się do pieca przewrócił i się zaczadził. Czadem. Runę, tak, pamiętam. A tak naprawdę to nie pamiętałem. They are burning whales. So be it. Maska była, żeby się nie zaczadził. Grubymi nićmi szyta teoria. Ej, w ogóle... Dziwny ten świat na tym globusie jakiś. Nie? The doom of Pandysia has come. The city. Gdzie jest Polska, pytam się w takim razie. Dobra. A i tak już nie mogę.
I teraz ja stąd wyjdę prosto na tych strażników tutaj. To będzie ciekawe. What the void was that? What? Get around him. Źle to zrobiłem. Trzeba było po prostu... Mogłem wyjść balkonem. Balkonem? A gdzie tu balkon? Na tym piętrze czy niżej? A, tu chyba. No faktiko. Excuse me, sir. Dobra. Idziemy pogadać. Hey, wait a bit. What just occurred to me? How come it's always me who pays? Płacić za whisky w destylarni whisky. Jaki bezsens. W takim świecie nieludzkim. What's this? Information from my missing guy. Let's have a listen. Slackjaw, it's me, Crowley. I'm making this in case I don't make it back. He was right. There is someone wants you dead. Wants to take over the distillery and the whole Bottle Street gang. And you'll never believe who it is either. At first I didn't. That's why it's taken me so long. I wanted to be sure and... What's that? Ah! No! No! Ah! So Crowley's dead. Too bad. He was one of my best men. Still, you and me had a deal, and Slackjaw never goes back on a deal. Take this key. It ain't for the Golden Cat, no. This key's for the captain's chair. A hotel abandoned since the plague gutted this part of town. Take the stairs to the top. You can use the roof to get into the Golden Cat brothel. See that? Slackjaw keeps a bargain. Just as good as the men who run the city. Maybe a little better. You think about that. Now Dobra, maybe we can dobra. help each other out again. Panie I Slack... can get rid of the Pendletons for you. Quiet-like and without killing. Panie Slackjole. But you gotta do something for me in return. The Cat's having a big reopening tonight. Lot of money clients, including an arts dealer named of Bunting. He's got particular tastes, or so I've been told by some of the ladies. Got some pretty fancy stuff locked away at his place. And the only thing preventing me from nabbing all that loot is the combination to his safe. Of course, the Pendletons have been camped out there for months too, not sure why. So that means a lot of the City Watch and other soldier types. Bring me that combination, my masked friend, and then I take care of the Pendleton brothers. Just like that. You ain't never even gonna touch them. And I promise, I won't kill them, and no one will ever see them again. Now if that ain't a deal, Slackjaw don't know what is. Okej. A słyszałeś, że Tomasz Kopyra z blogu blogkopyra.com przestaje chlać na festiwalach? Jak chlać? Przecież on zawsze tylko testował.
15 pił dziennie wódę. Nie no, on przecież tam nie pił chyba wódki w ogóle, nie? Ani nic takiego. Ale jak to? Czemu? Dlaczego? Shit. Bo pił do odcinki i uznał, że ma problem. O cholera, serio? A sam nagrywał film o alkoholizmie. No ale cóż, najlepiej to kurde... na własnym organizmie. Trzeba jakiś motyw zastosować, typu na przykład strzałeczka cyk i cyk. Ta niech by ich było po prostu zabić, no ale dobra. O kurwa. O kurwa. Ale by był przypał. Attention Dunwall citizens. A mandatory whale oil ration is now in effect. Non-compliance is a punishable offense. Dobra, można to zrobić tak. Attention Dunwall citizens. This district is now under a mandatory whale oil ban. Compliance will be strictly enforced. Chyba tu gdzieś tych. Co mi na tego wina, a tam płaczki łażą. Sakramenckie. O panie! What? The Wall of Light. Isn't it a wonder? It's one of Sokolov's latest inventions. They say the idea came to him in a vision. Yes, but do you know how it works? I really couldn't say. But all the hairs on your body stand up when you walk through it. Keep your men tantalized. Think you'll get your own squad after what happened last night? Chances are very good. Huh. Zepsuło się. When I find you, it's gonna be bad. The tanks in these damn things don't last long. Where are you? Nie, kurde. Nie, dobra, nie,
Massacration. Hey, I heard you got eaten alive at cards. You're such a chop. Attention, Dunwall City. Ta ta ra ta ta ta. How does it work? What? The Wall of Light? Isn't it a wonder? It's one of Sokolov's latest inventions. They say the idea came to him in a vision. Yes, but do you know how it works? I really couldn't say. But all the hairs on your body stand up when you walk through it. Keep your men from tampering with it. Things are bad. Could the city get any worse? Never doubt. Krok w przód. Czy można by go było zadusić i tam w prawo zaciągnąć? Śpi. A, czyli nikomu to nie wadzi, że to wyłączyłem na razie. Indeed, I believe so. Ła! Ale se save'łem fajnie. No, panie, zajebiście. No, zawsze mogę ich, kurde, rozwalać normalnie. Niby miał gdzieś być amulet blisko. 35 metrów w dół. Attention, citizens of Dunwall. The Lord Regent has ordered strict whale oil rationing in this area. Failure to comply will result in immediate arrest. Tranowa recesja. Should we gather for whiskey and cigars tonight? Dobra. Wejślim. O cholera. Nie zauważyłem ich.
A tu jeszcze coś więcej szło zrobić? Chyba nie, no bo on jest opuszczony. No. Raczej nie. Masuj baby bułę, w tej buble mam parówę. Zimne ognie twojego języka. Cyk. No, myślę, że będzie szczęśliwy. Dobra. A, ja pod te mam... okej, dobra, okej. Ciekawe, czy się skapnie. Nie skap się, a to jego strata. I have to keep this position. He says to bring a bottle, I bring a bottle. He says to bring food, I bring food. He says to undress, I undress. O lol, ale w dobrym momencie wróciłem. I don't think so. Co ty gadasz? Gdzie jest kościejowy amulet? Tu jest kurde runa i tu jest runa. I tam jest runa. I will find you. Don't make me call the city watch. Someone's supposed to be on duty over here. To idziemy po runę. I will find you soon enough. Potem tam. Okay, where are you? I guess everything's all right. O! Tachycardia intensifies. I cyk. I gdzie jeszcze są? Tam i tam. Dobra. Things are bad. Could the city get any... Never doubt. Ha! Nie da się tam wrócić. Ale tu się da. I tu też. I'm going to find you, whoever you are, and then I'll demonstrate. Nice. All right, I give up. I demand that you show yourself. Oni tam coś nie było, że szukają, ale... Oh, I'll find you. All right, I won't be catching this rat bastard. Nice. Biro madam.
Sorry, madam. O kurde, mogłem zabić. O, zrobi się, że się upiła. Ale chrapie. Babsztyl. Dobra, idziemy pierw do dormitorium kurtyzany. Voila, madam. Jointy smorze. Jakaś kurtyzana. Siema, mamutarci. Who are you? Why are you wearing that mask? Corvo? OMG! You're wearing a mask to sneak around, aren't you? They told me you were Siema, Filip. off in prison, dead, like mother. Znalazłem porwaną we burdlu. You're not dead. Now we can leave. I have a plan. I almost got away twice. There's a special door to come and go for special people, and I'll show you. And if anyone tries to stop us, you can fight them. It's this way. Ty, słuchaj, ale ja tu jeszcze mam robotę, nie? Emil. Emily, co ci będę gadał? Dorosłe sprawy. Mordowanie i inne takie. Dobra, to teraz jeszcze tak. Do łaźni i do złotego pokoju. Tak, tamten uratowany, kapitan. Nie przyłaś to, bo cię będę musiał zabić, no. Czy będzie na YouTubie, to zależy. Pod odzewem, pod pierwszym odcinkiem. Where did Morgan go? Down in the basement. The steam room. That's where he always goes. Is that how you tell which is good? That's how I do it. I hear the girls have another way. I don't want to hear it. Dice. Macie, zjedzcie sobie pana. Żeby kontynuować, no zobaczymy.
Tam jeden nadupcony. Dunstan, the Pendletons are here. You're supposed to be on duty. Come on, you're supposed to be Ej, on a te guard. curwy to są You'll get takie dismissed for współpracujące? sure. I can pay Czy mnie wydadzą jak you coś? wake up. Czy niski, czy wysoki? A raz tak, raz tak. Oh no! Oh no! Someone help! No to już się dowiedziałem. No! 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 O! Dobra. Zabijcie. Zabiłeś kolegę. Now the rats can fight over your Są ewidentnie utrudniające zadanie. Boją się, mam straszną maskę, dokładnie. Głupie. This whole place has gone to the house. The Pendletons are here. You're supposed to be on duty. Come on, you're supposed to be on guard. You'll get dismissed for sure. I can't believe this. You said you weren't even drunk. Wake up. What's the matter with you? I hear you there. Nie, bo cię będę musiał zabić, nie interesuj się. I know you're somewhere around here. Hello? Come out. I know you're somewhere around What? here. Finally. I've been like this for 20 minutes. Your footsteps sound a little loud. Have you gained a little weight, Connor? Now, just like last time, understand? Slowly, and only trigger the shock at my command. Get it? And the safe word tonight will be retribution, let's say. You hear that? You stop. One shock out of line, and you are out of a job. Siema, Marszan. A, on nie widzi, okej. Oh, that's good. I deserve that one. Shall I tell you why? The Pendletons are here, right? I'll start with them. I've cheated them, robbed them of thousands. Ej, faktycznie dziwne upodobania. Stay focused, please. Oh, you're ruthless. Don't hold back. I'll tell you everything. The Pendletons' inheritance was worth hundreds of thousands at least. Told them it was junk. Ciekawe. Retribution! Retribution! Ah, that was perfect. But it's all I can take for tonight. Call my servants. We're done. I can tell you love your work. We're done, I said. Retribution! Now let me out! What the? Who is this? What do you want? The safe. Yes, of course. The combination is 138. Take anything you find. I think I felt my heart skip. W sumie to bym se kurde... Nie no dobra, niech se żyje. Jak już tak, to tak. Weno. Złoty pokój. Złoty deszcz.
Ale wyro. Właśnie tak się zastanawiam. Czekajcie moment, muszę telefon odebrać. Dobra. Łatwa gra ten Dishonored, no to zależy tam na jakim poziomie trudności grasz. A w ogóle mi się przypomniało, że sobie wykupiłem te przybliżanie. Kurde, myślałem, że tam się da wskoczyć wyżej na przykład. No się nie da, tu się dało przejść. Musimy przejść do łaźni. Próbujesz mnie obrazić? Ja? Tak. Oczywiście. Dobra. Nie skapuj się. Morgan will be in there all night. More coin for us. Though we'd make even more if they didn't blow it on prostitutes. My cousin's a foreman at their mine. He says the slaves have dug half a mile down, so deep they're dying by the dozen from collapse or fumes. But the silver's almost gone. What are they going to do? Looks like they're gonna gamble and drink every night till it's gone, then jump in the river. What? Co? Dobra, nie, zabijcie. Stand clear. Watch it. Jak do tego doszło? Co za... ciule. Dobra, ty tu sobie leż. Morgan will be in there all night. More coin for us. Though we'd make even more if they didn't blow it on prostitutes. My cousin's a foreman at their mine. He says the slaves have dug half a mile down, so deep they're dying by the dozen from collapse or fumes. But the silver's almost gone. What are they going to do? Looks like they're gonna gamble and drink every night till it's gone, then jump in the river. Czemu on się wtedy nie dał? Jeszcze raz.
Teraz się udało. Leż. They say the conservative version gets an extra 3 votes. But not in the month of timber. Is that true? How on earth do you know that? Ooh! You think I was born a courtesan, Lord Pendleton? I was a clerk to Lord Estermont before. Whatever happened to old Estermont? The rats did. The old sewer line led under his office in Parliament, and one day it flooded, and they all came rushing out. A tu można jakiś kurde numer zrobić, ale... Him in to save themselves. The screams lasted hours. He begged and called them by name, but they let him die. Czegoś brak. Tego. What is that noise? Oh no. No, no, no. Aha, bo miałem... A myślałem, że go mam i tak zabić. Ale to był zły człowiek. Także dobrze, że nie żyje. A ta pani, no... To jest efekt uboczny. Utonęli. Straszna śmierć. No dobra, no już zabiłem, to już zabiłem, nie ma co drążyć. A gdzie tu się w ogóle gdzie tu się sprawdzało? Tutaj. Cele, o, przepraszam. Mogę ich strącić do ich własnych kopalń. Dobra. A ten jeszcze żyje. Kościeje, amulety. A ile mam tych? Mam 2 runy. A to jeszcze za mało. Picie z fontanny. Dawaj, kurde, picie z fontanny. Oh shit. Nie wiem w sumie, albo tego drugiego to jednego zabić, jednego zostawić może. Spread out. There's been word of a ruckus. No details yet. Kurde. Dobra, nie. Nie! Się poszczelam przynajmniej, kurde. Dla jaj. Zobaczcie, jak bronie działają.
O lol, ale fajne strzelanie. I no to tak... Pierw inaczej by spróbował. No to tak... Musi być generalnie. Żeby, no właśnie, było się za czym chować. To przynajmniej przyrobiłem. Again. Spread out. There's been word of a ruckus. No details yet. A, Karwasz, Barabasz. Huh? What? Probably rats. Everything. I hear you there. Ja myślałem, że to pieniążek. I guess everything's all right now. Pam pam param pam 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 param pam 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 param pam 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 pam. A, tu byłem. Dam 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 dam. Niestety nie ma czasu na tak zwane pierdy. The door is locked. Unlock it so we can get away from this place. This corner. Idziemy. Walka nie musi kończyć się krwawą jatką. Ale może. Come on. Come to dinner now. That's right, my sweet little bird. Babunia łach. Come to Granny. Granny won't hurt you. Kościejowy amulet. A, precjoza. O nie, płaczki. Sraczki. Have you seen it? Niestety zawinął się. Handsome one with the beautiful dark eyes. No, mam tutaj nowy ten amulet, że picie z fontanny i że wspinasz się nieco szybciej. O, to fajne. Ale z mocy mam za mało, jeszcze bym z jedną runę przynajmniej musiał mieć. Want to tell him I'm doing my part. Yes, Granny Rags is doing her part. Tell him, won't you? Dobra, na tych to raczej bym chyba mordował, albo... No w sumie nie. O, dobra. Sorry. Tak wyszło.
Co? Gdzie jest kościejowy amulet? Tam, 19 metrów. Kluc. Poka, poka. Wrogowie mają niewielkie szanse na spudłowanie z broni palnej? To może... Chociaż... W sumie i tak nie dochodzi do strzelanin prawie. Bo jak dochodzi, to ja odczytuję. No tak średnio przydatne. I cyk do destylarnie. Nie, zostań! Co ja to? Pomyliło mi się. Też grasz Kubra? No widzisz. Czas najwyższy, 6 lat od premiery. Wreszcie se nadrobić. You're a tough one to figure, and it ain't just because of that mask. I thank you for the combination, but ain't no point in keeping my side of the deal. Seems everyone says at least one of them Pendletons is already Dobra, no tam. Guess you decided to get your hands dirty after all, eh? Aha, czyli jak zabiłem tam jednego, no to tak, no to... O Jezus. To on już mi nie pomoże z tamtym drugim, muszę sobie sam z nim dać radę. Ja pierdzielę. Co za gość. Dobra, sam tego Pendletona... Kurde, bym wiedział, to bym to od razu zrobił. No... Trzeba było być konsekwentny. Ja myślałem, że on przynajmniej wykończy tego jednego w takim razie. O jeez. Attention Dunwall citizens. A mandatory whale oil ration is now in effect. Nie, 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 jak ja tam właziłem? Inaczej jakoś. Tu przez jakąś piwnicę. Tutaj nie. Tu. Ale fail. Stop fussing with my collar, Mama. The dance is starting soon. Is my hair... O kurde! Tego się nie spodziewałem. Shit. Ona miała misję? No to już nie będzie miała. Czy zabijam ludzi w tej części? Co? Panie, ale po polsku. Może się jeszcze, kurde, odmieni w człowieka. Kubra, ale nie spoiluj mi, bo kurde, ban incoming, co ty to? No nie wolno tak.
Dlatego nie idzie tu przejść. Ty, Herald, chyba pijany albo niespełna rozumu. Złoty pokój. No to fajnie, ale... No nie wejdę tędy. No było przed chwilą, mi się wydawało, strzałki. To nie! Kurde, zaś złazić na dół, a przynajmniej przez balkon można by. A, to on tam jest gdzieś. I don't know. Some kind of mask. Nie! Kurde! Aaaa! Nie. Heard something. It was nothing after all. Gdzie tam był? Tu? No okej. Co on tam ciekawego robi? Twardość poziom zdrowia został nieco zwiększony. To ja bym wolał co? Jabłuszka. Jabłuszko, pełno snów. A co tu tak czerwono jak w jakimś burdelu? Hehe, nomen omen. Again. Nie! Kurde! Not this time. Śpi. Ha, a co tu? A, tu jest ten pokój. Oj, no, że tu i tak się nie da wejść. Jeszcze wyżej. Łociulów 100.
No fajnie, fajnie, fajnie. Fajny widok. I no oprócz tego... Jak śpi. Nie zrządnice, bezbożnice. Dobra, cyk. Wait for her again. She has to see reason. I don't know. Some kind of mask, he said. He didn't get a good look. No właśnie mówiłem, Filip, że jak bytom trochę miejscami. But he went through the place like... LOL, co? Przynajmniej se postrzelam. Bo to o to chodzi, żeby nie sprzedać skóry tanio. Zaraz. No. Exactly. Oh shit. Nie o to mi chodziło. Szkoda mi marnować tego mocy. Ale słaby jesteś. Kubra, a może byś poszedł lekcję rozwiązał albo coś, bo tak siedzisz, dupisz jakieś głupoty. To chodź tu siednij za mnie, postreamuj. Nudzi ci się? A wiesz, że inteligentni ludzie się nie nudzą? No to kurde, musisz wyciągnąć z tego wnioski sobie jakieś. Że ja fan Dishonored? Nie, ja pierwszy raz to po prostu przechodzę. I staram się tak bez wiadomo czego. No kurde, ciężko. No to Herald, ciekawe masz przemyślenia, nie? Na temat inteligencji. Dobra, kurde. Odstrzelił mu głowę. Put the weapon away. I don't know. Some kind of mask, he said. He didn't get a good look. Did he say what he wanted? I hear he didn't say a word, but he went through the place like the outsider himself. Maybe the plague's driven him crazy. He didn't fight plague, man. He had to... Mark me. You get that mask off, and you'll see a weep. O! Strzałki usypiające? Jedna. Nie podglądaj ty, co ty to? Panie, idź pan.
Szybka akcja. Please, no, no! Golden cat. Start sweeping the ground. Kurde, spadłem. I know you're here somewhere, scum. Flanked it! He just disappeared! Nie no, nie tak całkiem bez zabijania. Nie będę sobie kurde przyjemności mordowania odbierał. Where are you? Run, little rat. I know you're here. Check under everything. Little rat got away. Assassin, help! Bastard! No, powiedzmy, wyszło całkiem okej. O kurde. Jezus, musiałem tą babę zabić. No, musiałem widocznie. Jestem zabiję ciekawe przez godzinę gry, potem mech. Nie wiem, mi się podoba na razie. Zaraz to gdzie oni są? Która to misja? Nie wiem, nie liczę. Ale dość niedaleko w fabule. Dawaj wszystko. No nic, to trzeba tu jednak. Kuźwa, nie. Samuel i Emily, gdzie oni tam są? Nie, to nie tu w ogóle. Siema, Sonic. To trzeba inaczej. Tędy. Attention, Dunwall citizens. To ta wieża. This district is now under a mandatory whale oil ban. No, elo. Samuel's taking us to a pub. Ready to go Said back, they're dead. Corvo? Tak, Make sure it Corvo. works. Ty Corvo. Płyniemy. To była misja Dom Rozkoszy.
5 na 5 kościanych amuletów. So you did the business, did you, Corvo? I'm not one to speak against my betters, mind you, but if anybody ever deserved their fate, it was those Pendletons. What business are you talking about? Oh, grown-up business, girl. I mean, your ladyship. Forgive me. It's okay. I heard a lot of grown-up business at the Golden Cat. Oh. I should concentrate on piloting this boat. Ja gram na normalnym. Young Lady Emily, I'm Callista. I'll be caring for you and schooling you while you're with us. Pleased to meet you. As am I. Would you like to see your room in the tower? Can I see it? Yes, you may. You'll get to see it all. The entirety of the Hound Pits. Good. I think I'll like it here. I'll go with Callista, Corvo. I'll see you later. See you. You do not fail to impress. Armed with a blade, you've changed the course of the city forever. And with the Pendleton... nie ma sprawy. Pendleton will assume their votes in Parliament. In one Daj month, spokój. you've done more than most men do in a lifetime. Nie ma o czym I need to gadać. speak to you soon. But for now, Lord Pendleton requests your attention. Proszę cię, kurde. O, jak już tu jestem. Ask me for any gear you need. Pokaż mi swoje towary. A mogę runę kupić za 500? A ja sobie sam znajdę. Zasięg kuszy, przeładowanie, bojowa szczałka usypiająca. Kupię tą szczałkę. Z tego i tak nie korzystam, z tego też, z osobnych kościanych amuletów. To się przyda. No i dobre. I teraz mogę sobie jeszcze wziąć na przykład, że to. A można mieć maksymalnie 6. Oks. A moce mam 3 na 3. O! Opętanie, przejęcie kontroli nad zwierzętami. Spowalnianie czasu. Stado szczurów, które atakuje, po krótkim czasie rozpraszają się. To ciekawe. To nie bardzo. Albo se mgnięcie, kurde. Strzałek. A, nie kupiłem strzałek, faktycznie. No, faktiko. Regeneracja zdrowia, większa ogólna prędkość ruchu. Ogólnie całkiem ciekawe, ale... A te stado szczurów można przywołać w każdym miejscu dowolnym? Nawet w środku budynku jakiegoś? Bo jak tak to fajne, to można by było ludzi eliminować i by nie wiedzieli, że to ja. Nie wiem, no fajne się to wydaje. W każdym. Dobra, bierę. A, kierowniku, jeszcze jedno. Ask me for any gear you need. Pokaż mi swoje towary.
Po ile one są po 30? Zwiększa poziom chaosu. Ej, ale to... To nie jest chyba... To jest to? Nie, no, są bełty do kuszy. Usypiające. Znaczy, te też się przydadzą, ale... Tamte to było chyba co innego. A takie mam 2. Ale to jest przydatne. Piero Joplin. A nie ma tu jakaś tego coś? Nie. Dobra, panie lordzie. Corvo, the Loyalist conspiracy thanks you for your work. I don't know if I can. My own brothers. We never believed that you killed the Empress. It made much more sense that the Royal Spy Master, now the Lord Regent, was behind it, aided by some of his key allies. We spent a lot of money and exposed ourselves to great risk in getting you out of prison. But we did it because we believe that you're the one that can make the difference. Oh, and Havelock's looking for you. Haverflock. Pokaż mi swoje towary. Siema, Rafał. Gulasz ognisty? Naprawdę zajebisty. Pyszna kapista. Już czuję smaki. Martin's devised our next move. There's a footnote in Campbell's journal that tells us the Lord Regent's mistress sat for a portrait with Sokolov, the painter and royal physician. He'll be able to give us her name. Sokolov lives on Caldwin's Bridge about half the time, out over the river. The catch is that I'm afraid you've got to head out right away, while Sokolov is at his apartment on the bridge. Samuel can get you close to the bridge, but you'll have to find Sokolov. Bring him back here intact, and it'll enable us to make our next move. I can't believe what you've done so far. Escaping from Coldridge, taking down the High Overseer, recovering Emily. You make this old military man proud. That's it then. That's it. Ale ładnie. W ogóle bardzo ta gra wizualnie z godnością dzięki temu stylowi fajnemu się starzeje. Czekaj no. Dobra. Off to Caldwin's Bridge, sir. We'll get our sleep later. Jadymy. Just climb aboard when you're ready. What do you think, Corvo? Caldwin's Bridge. You've been in the city for years, but you lived in Dunwall Tower with the late Empress, so maybe you haven't visited the bridge before tonight. Something to look out for. See all them lights on the water? That's right, we'll be spotted for sure. You're gonna have to shut off their power before I can pick you up. Now, about bringing Sokolov back alive, he's smart. Maybe even smarter than Piero. Got the whole of Dunwall under his thumb with all that natural philosophy business. New technology, potions and the like. Seems dangerous to me. But what do I know? Here we are. I'll meet you at the arches under Sokolov's place when you're ready, Corvo. Assuming, of course, you've taken care of those. Ty, Corvo. Ale śmieszne.
Dobra, let's try it. Czyli, na tyle ludzi to za dużo. Znaczy, za mało, w sensie szczurów. Dobra, jeszcze raz, to już wiem, że na 3 osoby to... too much. Here we are. I'll meet you at the arches under Sokolov's place when you're ready for it. Assuming, of course, you take care of it. Understand now. Curfew means ain't Porwij nobody Sokołowa. wandering about. Okej. Yeah, I know. If we do see something, then what? We say something? Remind him of our purpose? No, you don't remind him. You chase him down, and you give him a severely deadly beating is what? Okay, yeah, I got it. Severely deadly beating. Hi. Nie śpi. Citizens and visitors to our city, by order of the Regent, the curfew is now active. No foot traffic is allowed across Caldwin's Bridge until curfew is lifted. Kurwa. Attention all citizens. No pedestrian movement is allowed along Caldwin's Bridge during this period. Curfew will end tomorrow morning at sunrise. Siema Luki Tuki. Hey, tired yet? Kurde, trochę go za mocno rzuciłem. Hasio, masz kietnik. Citizens and visitors to our city, by order of the Regent, the curfew is now active. No foot Wyżre im wszystko. Bo to za naszą krwawicę i tak. Czy będę grał w Huntera wieczorem? W Huntera? Nie, nie gram w Huntera. Aha, że zabija ich to. Może ich wywożą. Kurwa, nie mam klucza. Ja już mam. Szczury.
Bo ich kurde wywożą po prostu śmieciarom. I jest przypał. Jest jedna runa. To spoko. Brum brum, jedź! A! Tu by potrzebny był baniak z olejem. Tam są. LOL. Kaliber. Warto było spróbować, ale... Tak, no i na pewno się trochę obruszyli. Aha, to żeby... Dobra. No, można spróbować zasadniczo. Pratchett Warehouse. Ten Pratchett? Halt! Authorized personnel only. Można świrować. Uważaj, nie spadnij. A ty śpisz, lumpie. Curse the plague and this blasted curfew. How is anyone supposed to make a living? Well now, Mr. Pratchett, even a wealthy man like you needs the city watch. Gangs are cutting throats and smashing windows left and right, and the weepers, excuse me, the plague victims are worse. Are you saying the Lord Regent is wrong for imposing curfew? It won't do you any good to bait me, officer. But don't worry, I'll be fine. I'll profit. A smart man can come out ahead, even in the time of plague. Sure, like that Sokolov. He's doing fine. Always a lot of exotic items coming and going from this place. Keeps this place running, at least for now. Yes, yes, if by exotic you mean foul-smelling as a witch's bottom. The royal physician will be fine too, until he crosses the wrong man. Dice. Śpi. Mariuszku.
Nie, mówiłem, że nie zabijam jak się da akurat. Money, money, money. Must be funny. Oh shit. To jest poważny most. Prorosyjscy. Co? A ty serio chyba, Herald, żeś coś przyjmował, jakieś nielegalne środki. Slackjaw's boys come down the street to slit your rick. I hope he was smart enough to stash him someplace before he got caught. There was a time when we didn't need these things to keep a gang of kids safe. Scouting is when you find I think since the plague hit, none of them expects to live past 20. Now we're scared of anything. The reason you scout is so you don't end up in a cell. What Alec did was the exact opposite of scouting. W sumie można by tu kogoś... LOL! To ja nie wiedziałem, że to jest taka kurde maszyna zaawansowana. To kurde panie. When Slackjaw's boys come down the street to slit your rick, it'll be fun to watch them turn to ash. You're the one. There was a time we didn't need these things to keep a gang of kids safe. When you find out what I think since the plague hit, none of them expects to live past 20. So why are you scared of anything? No fajny ten Orgon Generator. Kapli się wszyscy? Może nie. A jednak chyba tak. Jak ten wpadł między schody? No, bardzo niefortunnie. Dobra, tam się jeden nerwuje, ale to może mu przejdzie. Czyli trzeba im to tam wy... O cholera. Przecież to nic... To tylko wybuchła beczka na... Dobra, no możemy trochę powalczyć też na odmianę.
Jak bardzo chcecie. Jaki głupek! Jaki głupek! Come out, and I'll go easy on Dobra, ale tutaj na mnie już czas. To ja tutaj robię zapisz grę i będziemy kontynuować na kolejnym streamie. Także dziękuję na YouTubie wszystkim za uwagę w tym krótkim 3-godzinnym odcinku, o ile się pojawił na YouTubie. I widzimy się w kolejnym. Cięcie.